Mi ta prefera pone mi enfasis ariba locual cu ta trabounan cu awe oficialmente durante di e tratamento di presupuesto nos por bisa cu e presupuesto aproba aki nos ta bay por ehecuta pa Aruba. Berdad mi tawata ta durante e siman aki cu a pasa y simannan cu a pasa ya un punto di atake pa opositornan politico, pero mi ta kere awe e reunion aki a demostra su mes y mi ta kere ta bisa mas e ta duna un refleho di opositornan cu ya e realidad di nos comunidad na Aruba. Helaas esaki no ta locual cu nos ke wak den politica. Mi enfasis awe ta, mi ta kier un celebracion grandi historico pa Aruba cu e aprobacion di e presupuesto aki. Despues di lunanan di dialogo, di negociacion y trabou, nos a logra cu pa primer biaha despues di mas di 30 aña nos ta aproba un aumento salarial pa nos docentenan. Algo cu mi ta kere ni kico cu pasa den politica, esaki ta algo cu semper nos lo por keda corda. Esaki lo ta un faceta prome stap, nos lo tin un di dos stap tambe, un di dos fase cu no lo bay den ehecucion den e añanan benidero, pero tambe un aumento pa nos pensionadonan, proyectonan nobo di opleiding, por ehempel pa nos presonan, nos ta bay ofrece opleidingnan riba mbo nivo den kia, nos ta bay tin renovacion di diferente sport turfveldennan den diferente bario, lista di proyectonan, si nos cuminsa nos no ta caba, ma dura mi ta kere 2 ora awe di splicacion di kico tur ta sucediendo pa pais Aruba. Mi ta sumamente orguyoso di colega Wever pa su preparacion cu y su trabou y dedicacion pa locual cu e preparacion di presupuesto aki, pero tambe agradecido na coleganan di gabinete y e partidonan cu ta forma partido di coalicion aki, cu ta kier un vision diferente pa Aruba, un politica di inspiracion, un politica cu Aruba merece, no ta por nada. Dia 6 di december aña pasa, pueblo a dicidi cu nan kier algo diferente y mi ta kere pa e presupuesto aki, cu e prome presupuesto cu gobierno di Aruba actual a prepara completo, ta demostra cu nos ta cumpli cabalmente cu locual nos a acorda tambe den acuerdo di gobernacion. Aruba merece hopi. Mi ta kere den nos hendenan, mi ta kere den nos hobennan, mi ta kere den nos docentenan, mi ta kere den nos comunidad. Aruba merece wordo inspira, Aruba merece haya oportunidad y haya back locual cu ta di dje y esey ta e unico prioridad cu nos tin na e momento aki. Mi ta mas cu claro, mi ta haya un desapunto inmenso pa nos wak e tipo di politica cu ta wordo hiba, no ta algo desconoci. Mi tin na e momento aki ya basta aña den politica, pero mi speransa no ta caba nunca cu un dia nos lo por hiba un politica di inspira pueblo, un politica di uni pueblo aki back, pasobra mi ta kere den nos pais y ta nos tin cu carga esaki. Inversion cu nos ta haci awe, cu e presupuesto aki ta inversion di futuro generacion di nos pais, nos docentenan ta carga formacion di cada ciudadano na nos pais, nan merece esaki, nan merece hopi mas y mi ta mas cu claro, mi kier duna pa bien na comunidad y mi no por warda pa 2026 yega y nos cuminsa wak tur e proyectonan den ehecucion.